Kaya gini. Dingin kapa ni? Pasti tewas kalau main bagitu. Beta kameramen e. Beta kameramen sa. Weh, bagus tu. Seng ada sepatu, seng bawa sepatu dua yo. Beta mo kas kala Dahlan ni yo. Gaga e. Eh, se pung sayang mana? Eko to. Masuk pa Eko. Nama dia Samuel. Ada, ada. Kita pukul tadi. Milan. Bilang bali yang Milan. Ini pake Abang Man punya juga. Ari punya reket satu lai jua. Reket satu lai jua. Seng ada lai, ini sa. Pake tempo terus, balik terus semua. Katong pake sensor. Ose kelas berapa? Ose kelas berapa? 4. Apa? Ini kan. Kasi dingin. Kasi dingin. Kaya 2000. Weh. Anak. Konten itu 2000. Oma. Beta dari rumah juara ya. Iya, aduh, enak sih. Jauh. Kamu bola, langkah poin. Jauh, jauh. Bos Joni yang dari pendeta, Bos Joni. Katanya tuh di sini rasa tapi ambil repot aja. Bukan. Mohon izin, Arung Bale 00,00. 886. KM Tidar rapat jam berapa, Komandan? Apa? Kurang lebih 21.00. Nanti mau minta tolong, Komandan, untuk Irian Flores 813. Selamat malam, Komandan. Berapa? Oh. Out. Ada tembak, tembak sudah to, aman akang. Sampai saat ini masih terpantau Ambon Medan, Ambon Medan. A2 Medan, perkembangan. Lambat lai, lambat lai. Jalan belakang sa.